Consá goibh a cháir is fáilte na se rééis an sogadí Pháirc nach chuir board na móna, is a Tulach mór a níomháil. Ha anna lá caiide feice an godí sa le rá ar nó chuig mún treéis an lábh an nuachtaráid ar rá ar nó chuig gála. Hamid sa go náhas gur clé Ceathrú Ceannais Mionúr Electric Ireland le Corcaigh agus Muineachán le chéile. Taobh an tróna ná Dáithí géine. Dáithí is docha an dáireann sa bhallart scéil. Muineachán go náhas curtha ola Corcaigh chaildar Craobh mún. Yeah, Cailder Craobh na mún, Cailder gá cléthe grís an ílach trí cléthe imartha agus ha Muineachán trééis sé cléthe bhóchan grís gá stíl go thomláin éagsúlacha Muineachán anna chosantach obríonn siad leis an deluch chosantach agus frithonsaí agus muinte Corcaigh is dólam gur thóg sé cúpla cléthe dómh rud ag an hocrú stíl éagsúla hocrú agus inis hasisiad ag rihan líró tríd na lábha anna chuid agus neidir an obráise sin in ag an deluch chosant an óbhach ag féchan ar an taobh suas hasisiad fós ag glenút leis an sa stratéisisin. Agus docha má hasisiad an stratéisisin úsáid gona Muineachán, leis ar dachadh an airt san cluiche buit as a chéile níos ag Muineachán. Yeah, I mean, déiteach sé ó brúcha sé échaméid anna lehan ar fad chunéis sin ó brúcha sé le pócaí oscailt le haige le héadí cílann scanna clap trí agus bhí sé féchan tarthú an san le cúpla lá nuas tá cléthe olmhór ar cléthe anna bhaid mar ag Ryan O'Donovan an Aicíríon lá déarnach is léir nach chuil sé tasnú an óbh so nadidir céim fág bhfuil sé sin á dhéanamh Corcaigh ach chá Micheál O'Neill trééis teachtasteach agus fuair sé gá puinte anada amach ar fad in Aicíríon lá déarnach agus beidir gúil siad ag smaoineh meallar sin an aigean deluch chosan sin. Anna bhá bhfuil becaimid súlais ar na fórne le Dáithí de Mórdha. Go maigad a chuáin tá cheara ahrú díanta glach banistíocht a Corcaigh ar an bhirn gur bhfuil ciaíortha i Cluiche Ceannais na mún ar nó Brian O'Bhailin de stéal a bhí sa bhaide a Corcaigh le lín Craobh san nachas é Cian O'Leary ó núglas atá iste gniuh. Sa lína lehasach a animníoch Adam Walsh mór fiad a Cluiche Ceannais na mún ach tá sé animnithe sa lína lán chuil i nuamh cé gur dóthaí nach bhaine sé ionte. Níor hosnig Dar Cashman an Cluiche Ceannais ach an nuireadach beag ibre cúig ar ográm i nuamh. Bhí a gaptéan Conor Corbett ag immart leis an bhirn Mionúr in nuaigh chomh agus fuair fearr fána na cléadaí na gcíonn de faointí i Cluiche Ceannais na mún. Níl a bríomh neascar Ryan O'Donovan animnithe i nuamh agus is é Michael O'Neill atá animnithe sa lína lántasach ina áit. Mar le Muineachán bhfuil siad an forann céanna a bhuaig ar hÉireann na Cluiche Ceannais ola caiicí ó hin atá animnithe chusan. Bhuaig Muineachán Craobh nuaigh chomh agus bhí sé Hanratí ar gcuine den bhirn san. Mánathe crohananta iad an lán cholaí Ronan Boyle agus an lecholaí sin Slevin. Dimar an lecholaí lár óin Duffy in nuaigh chomh. Tá Bert Volívór láidir ag Muineachán ag lár na Pháirce, Conor McKiernan agus Dara Traynor. Animíoch Carl Gallagher mar imróir Mionúr na seachtainna haspántas i Cluiche Ceannais ola agus fuair Dara Dempsey chuaigh cín de faointí sa chluiche san. Seagadain an uan nótáilta ar fad chun caidansa i barc í Chonchúir ar a dulach mhór agus lom tá Dáithí ó génig ráithí an levéil sa
buachartha I gluiche na rig be siad a dírig dul céim agus be hisagin an me siad ábaltan cléile cheannis an na bhainteach fé cheann uachlaigh caidir na mar sin. Agus a gáithí Corcaigh dulta a bheas buach go trámórtha sa chiad chluthe gréibh na mún ach ní raibh tí faointe ní raibh lasca bháin na caide idiríad agus círaí a gluiche ceannis na mún. Agus mar luag me níos luatha a gáithí uaireanta thugann sé tamil de forn chóg, teachtar an slís fearr chun a bheith I gimmart agus anis is a rís in san gráid sin bíon tú amach ach nuair fáin tú deis nó ghóile beidir go bhfuil an Corcaigh is fearr le feicála an fós. No sig an aimsir agus sin olah do chahanáir in na caidan is óin Nash ó Núglas agus Jack Lawton I gcuine Carl Gallagher agus Conor McKiernan do BEO a bhfuilinn mar sin agus an seileh fachta ag Nash de Corcaigh a cha cailtige agus Cluiche dianta an son Cluiche Traum dianta Diarmuid Maran agus kick séir a bheith ann do Muineachán. Tóca his siar le chúlaigh Maran a cha fachta ar Naisige. Gluiseach das laistigh ag Michael Hamill. Agus fós amach spás oscailteos a chóir amach anis tacha chun talún an son agus anna bhlacáil dianta Corcaigh an son Liam McDonald a tuairt fel báid an báta son do Muineachán nach well beidir gur chance an son nach cosin bha ó Muineachán an son ó Corcaigh. Yeah, sár deis an son ag Liam McDonald is fearr le éáil chuna sa fór sé trí cúlan san le Craobh cé go raibh chluthe beánaí níos ciúna Craobh an lá dearnach. Seo chun Corcaigh mar sin. San díreach an tús maith san a chur leis sin gluiche fé mar dhéon a bhuiann fé scór bliain Dara Cashman in isise túir féisteach agus Cluiche dianta ar Cashman agus be kick séir an sod a Corcaigh agus an tús maith san curthe ag an bhuiann fé scór bliain de Corcaigh agus mar sin dianta ag na Mionúr chomadóibh. Patrick Campbell mar sin leis an séir chic. Fear nímó anna faoin taltan agus I gcéad pointe fachta ag Corcaigh den gluthe. Yeah, pointe anna bha agus bhíidir an ionsoch an son ag bog an líród tríd job den scodéanta Cashman an son agus más rud ag bhfuil Muineachán ag Ceathrú síos le dlú chosan beagorthú a bheith siar a bhad níos tapúla ná sin an seomach. An bheith tíocht ag Muineachán an son an gicmach agus seo chun Maran a ríist acarí spáis os a chóir amach. Cad a dhéana sé a dúir sé bhaige nó dúir fan spriúch fós a seileh Maran leis an éireacht agus Maran lena chiad pointe agus chiad pointe ag Muineachán imar dasan san ó Maran. Yeah, pointe anna jasan son ag Diarmuid Maran is léir gur beag nach cail sé an líród faoi ggóin san núnsaí sin ach cuméid sé leis agus cuméid sin ceann síos agus fan sé leis an techníc a thab tógáil aige agus pointe anna jasaige. Cían ó léirí leis an gicamach do Corcaigh agus gafa an son le gafa ag Hugh Murphy do Corcaigh. Murphy fós a seileh stracaach an talún inis agus cuma an abig an riseáilte ar Corcaigh agus an bháilinn sanna chu Campbell inis a seileh agus a tuairt fan spriúch an báta áirithe son Lee Michael O'Neill agus Michael O'Neill fuair sé ráfuointe úntach agus take isteach mar anadaí ag gluiche ceannis na mún agus well há sé tosna go maithan sa chomá. Yeah, is kickálaí amach is mac agus fecim James Masters an son os magóir ránóir le forn Corcaigh agus an stompa céanna bhíige agus immart le Corcaigh na bliantó hin. Se go dainn duine do bhór lechra peile Corcaigh Masters agus na chuir ggéir na leadna ógus a péisceile seo chuil Muineachán agus sé Slevin /Chéim Daswaig fiochan sé suas a bhfuil feic plastig do as beaggan san Gallagher a bhí gimmart an nurig chomá agus gúile traumtócan san Gallagher ach chimáid sé seileh Edegaid as dasan san ó McKiernan mach go dtí clíháin na Pháirce agus an san mátha Maran a ríist uallach caide lá seoltaigh Maran ach droch feasa bhíon son nach má se Tangháil leis an gaidir an dalban son ag duine do chosantóirí Corcaigh agus beag kick sé ar cíoch fristin sa ag Muineachán.
Yeah, Joseph sé an sonna bhí ag dul sios ar an líró agus capas gur fór sé sa goréim an sonnach dúirt an réitóir a bhallart agus kick séiristeach an son do Muineachán. Se chuin Liam MacDonald in is leis an gic séir fear fuór tíomháide agus pointe sa chluthe lechanna seoig thuas a gúige alla Domhnaigh agus bhfuil an choile builtige leis an íochtár son beag meach deis eile MacDonald fós tuair sé fan sprioc agus an count son mé ar chlé agus ar fóríl ó Liam MacDonald. Beagtí mar Liam an son leis an count sin faoi go a sé anna himúlaigh féchant amach ar an gcuirtain is a ráthí agus féchant ar an slína bhfuil na gáfórna ag glína amach a sé ag glína amach anna cosúla na chéile just le chosantóir sa bhreis amháin siar ag na gáfórna. Maran ó ríist agus siúd straciach an talún Diarmuid Maran Tá einnim luite annach chutíanta gom agus gan ach chuig neomint méhéir ag glog. Tá sé tréis anna chud líródáil go dtí se anna chud cad áil amach ar an glíán san agus is stolam nar hananta gimmert in aig fórna I gcónaí go bhfuil cosantóir sa bhreis siar chu chaithú é cumad lehan agus a bheith fáinach leis an líród agus más rud a go bhfuil Diarmuid amach an sanna dhéanaar chaithí siad é úsáid níos mó. Dar Dempsey take amach an is chun an kick séir sa hógan fear fuór chucín de faointí ag gluthe canis chuige alla fear ó leatan. Fiach mi den is chun sa bhigi leis an íochtár his sa níl sé frist. Trosló go tóca hiige tugann sé fé, ha sé fada, ha sé ardach ábhrín ró gearra tití hin sanna míl na Carnóga agus glanta ag cosantóirí Corcaigh. Fiú mór finis. Agus macht óghaine go duine scanal has dasisteach sa lárach caiilte Corcaigh agus kick séir géilte agus cíimiid an san go ráchic séir caiilte ag Muineachán níos giúd an báide agus beidir méidirtá cáisih san fós ach cad dasisteach an san I Joe dar Dempsey tuairt ben sprioc agus pointe anna an san ag Dempsey well bhí stíortéis rágrád téis ráchic séirech ar a bhást agus obair anna dianta sanna có. Obair Anias ar fad an son ag dianta ag ón Duffy bhuaigh sé líród an son chuir sé nómar chu brú ar Micheál O'Neill an son bhuaigh sé líród agus chuir sé líród den céasco isteach í Dempsey agus más féidir leis níos mó líródaíáil feictún an talnathag ar an gad. Se chuin hiú mór finis de Corcaigh tu go bhaige go Jack Lawton just sló go mór a fada ag Jack Lawton díonn sé pass láimhe thuirt cho fada le Conor Corbett ach an seilih caiilte agus an báideoir ar an dalamh inis agus leonta ach cóimar deas san ag Corcaigh go dtí nuamant déarnach. I gréad na mún a ráthí bhí lábhanúachtar Corcaigh timpeall Lárna Párca ar géirí cé go raibh an buaigh céirí agus is léir go bhfuil an obair bhaile déanta ag Muineachán ar sin bhí Jack Lawton ag teachtasteach agus tháinig daoine eile isteach an son carú leis Lárna Párca Muineachán nuair sin. Godain agus Muineachán well níl Craobh ile hÉireann ag grád na Mionúir buirte riamh ag Muineachán ha sé buirte déhváta ar fada Corcaigh a cha sé ráhíle sa tío nuair déarnach go bhuadar a péisce lei se chun Corcaigh go ríist inis dul ar an núnsaí iad amach ó ghuine go duine agus a tuairt fan sprioc an báta áirithe son a chu chlé agus ar fóríl hí níocht san ó Owen Nash agus well a cóimar deasacha ach an Adam Walsh Murphy an son an lán choulaí ar chlé agus well fémar vís rá riimiis an chluithe bhí sé siúd einnim na hé meas na dosathe sa igluthe canis na mún agus maithabhalta dul chun cín. sé sin beáín ró riiste ag Muineachán inis an count san na fiúcha suas agus iad sal suas inis Cluiche na Párca le Rónán Bail fós a bhd ó máide se chuúniad an isis ríist ach pas beáín scailtin san nach fós ag Jason Irwin de Muineachán ag an Irwin siar go Gallagher agus a tuairt fan sprioc an báta áirithe san bhí Gallagher ach an count san ró gearad agus beidir go raibh níos mó ama Gallagher an báta san ná mar cheapse. Stólam fecinn tú an difríochtad ar an grád Mionúr agus an grád faoi fithe son a cúpla daoine cúpla imróirí anna bíisiúil meáil ar pointe héana aimsúil luas a cléthe agus chaisiad a bhd níos fáinach leis an gad agus is stólam gohfuil Corcaigh ag déanamh sin ag peoch amach na lads a stig. Das isteach go Jack Cahalán ómánaí den scoithe sé chumach anna bhlaáil deanta san hirar agus Muineachán inis leis an bhar Lár Párca dar a trainer
Is sé siúd leis ar an banéal an urig, ten sé siar dína bháideoir Joe Kirk ó machid chuana agus iad bra fáinach. Gan en deabhartha iad amach ó bhaine go duine meas na gúlathe. Agus siar ó bhain eile dín máideoir. Má sé anna luas a chluithe bheithe I cimeád sellh na caide mar seo, gháileach go ráidir de buinteach an cín ag deireadh na himartha nóir a dhéigint. Ar neis, den geobáta dín máideoir, Joe Kirk. An chaid láh seolta gé níos minic cín ná cuidas na himreoirí mo féin barcach. Péis gé le. Gan éon dá féin spéidir Muineachán. Sa fachtan san na Gallagher dóir bacha caiilte fachta ar neis Corcaigh. Séir chiicisteach an son agus beidir gráidir anad sais leis giúil an son leis an gad Muineachán agus beidir go méidí á cháisibh tééis an séir chiicsa. Yeah, another an red na lads of hÉireann ar an gad leis giúil neachar is an ráit atá hí stom nach raibh mór an oberdíanta las moigh na lads chun a bheith ag féchan leigh an gad. Seo chuin is Corcaigh an bhéta siad pínó sa gheara ar Muineachán as an méid imartha son. Sin fear Lord Pháirc Jack Lawton spadalach mór fada an is ag Dara Cashman /Céim Waig agus a tuairt féin spreoch an báta áire his son agus pointe deas an son ag Corcaigh agus well idir son leis fáinach agus cóimirt deas an son watha. Ach anna himúil ar fad bhí Dara Cashman an son bhí sé ag fannach siar mar an cosantóir sa bhreis le chúpla nómanta nuas agus is léir ghfuil sé anna hásta agus gúil ceadún is fáite ag an loch banistíocht ar teachta raig agus a bheith ar an nunsaí agus sin an tarnóir is atá 6 damáisinú reachtaíonta ag agus begur Carol Gallagher súil I bhfad níos gur a chuméidir. An réiteoir Liam Devaney dultach an caintin is le Daniel Peat agus Corca buí fachta ag Daniel Peat rud éigeanta hála as an immertin son na stáile mi gimmer ar Daniel Peat ó chuna caiilte agus an Corca buí san fachtaige. Joe Kirk leis an gicamach agus gan trín ráhagecha ó bhla faide fachta a rístúir bhain eile Corcaigh a cha mithe watha ach ar an son had Jack Cahalán fear rua tan te aige a sé Dara Dempsey inis Dara Dempsey ach Michael O'Neill bicirta mará macht ó bhainnig go duine bhfuil bearn oscailtean sa Corcaigh bhfuil bhí Conor Corbett dal isteach an son ach cosint bhaid dianta an son hir ag an bhar Lord Pháirc a Dara trainer agus Cluiche dianta ar an son agus hána bearnaí á oscailte Corcaigh do réir chéile ach cosint bhab mar sin hénig ag Muineachán. Agus hat siad déanamh annachchud obair chomáir ar an kicáil amach a dhéanamh ag Muineachán an son hat siad buintú sádas an zón mar a bhíonn sé agus an coolbar an son ó Muineachán Joe Kirk a sé bhí annachchud brúmiálar den éigen a fioch amach agus caiigh bhfuil sé chosantóirí agus Lorna Pháirc ó Muineachán a bhd níos móbar dhéanamh chuna bheith séir le ag an kicáil amach. Cluiche dianta ar Joe Duffy ar Owen Duffy bicirta go mará agus kick sé ar do Muineachán bí óinnig imirta don bhfurin in urig chomá a chuig chofada le cluiche le cheannis na hÉireann fé mar bhíon fersa Dara trainer inis go Kyle Connolly agus ge Carol Gallagher inis seo mahabbalta pointí a thugant tugann sé waige tugann sé Dara Dempsey agus Dempsey a tuairt féin spreoch agus pointe anna dheas anna stad ar an son ag Dara Dempsey a Dara pointe go Dara nuamh. Ní léon áras gúil tosaid an céad scoig Muineachán Dempsey Orwan agus Liam McDonald son just níos siad gáil an líróid I ggóhan agus más rud go meach an bu ag manathe an nómh chaithis siad na líróid a scoilisteach a dtí na fear chuntóirteach an son a hála stigacha ach tógadh sé sin a bhd níos má foioine bh ó fuair na Muineachán chosantóir na Muineachán an son chun an líróid a thuairt a raig le. Se go dain agus chuig mar Carol Gallagher an son san imirta agus cílinn an droghortú ggólainne bhain de siúd a gluiche le cheannis na hÉireann an nurig ní immer sé an chaid an fellir feig leabhlíon achas das é dhéiscinnta ní sé an sothaigh imirta agus ar a hena léim. Mór fadig cían ó léirí macha Joe Lorna Pháirc agus uair a bhain eile buaite go Corcaigh agus cílann scanal dóibh scanal go Murphy caid is seal fanna talún isteach an son Joe Corbett fachta Corbett ach sáite sa rám an son ó Cluiche dianta agus be kick séir eile an son a Corcaigh.
Better size ceann bog an son istólam nadidir an raibh mór an eile le déanamh cí Maguire sa cháise nach seansan sa ag Micheál O'Neill chun ceann eile choreatra. Se go dain pointe hena hain fachta ag Michael O'Neill sa Ceathrú nómant. Dong tena troslóga tugann sé fens briúch agus stíl anna sanna chumpórdach an son ag Michael O'Neill lena dara chiicséir lena dara faointin san de Corcaigh. Is léir go bhfuil limróir an sciúil é agus chun Ryan O'Donovan cumad as an foran is léir go bhfuil sé ag déanamh anna chud damáiste stig a tréáil. Go dain is go darafa agus bhfuil ní hosna sé Cluiche Ceannais na Mún nach sé tosna go maithan sa hena hénig éis go leis a chun Muineachán. Muineachán na dul ar nún sínis le Jason Irwin captéan na fórna cad is féad le Jason i dhéanamh tuair sé fens briúch Jason Irwin agus geo sé an pointe das bhfuil Roland captéan línta go maithan san ag Jason. Agus bhí ar tacht amach le haigh an líród an uair sin agus job den céad sco díanta ag an captéan anna chud ceannasaíoch léirithe gén son agus ag féachnar an kick amach an son ag Corcaigh a bhallart ar an ceann ar an taobh eile ní léon brú ar Cian O'Leary an son chuné scaoile amachrí na chosantóirí agus Cashman an son ag feitheamh ar ceann bog. Anna bhagad fad agus anna risteachas an kick amach a thógant mar dearn tú Cashman inis. Bhainte amach go clíthán na Pháirc go Murphy ar eile háis anna chud caiide a láh seáil sa chluiche sa. Bhainte isteach go Campbell ar náis go Murphy más féad le sé fiocasúas á sé ge das se le isteach an son go Michael O'Neill agus a tuairt fens briúch an son Conor Corbett agus a chiad pointe fachta inniu bheith Conor Corbett a captéan na fórne. Obair an bhahan son ag tosa Corcaigh anna chud ládra léirthe Q Murphy an son agus Coimar Danny as le ó Nash agus chuné scoile isteachtaí captéan na fórna Conor Corbett agus bhí Craobh na Mún anna bhaithe ag Conor Corbett agus is stálam go méid siad agsúla rudí mór ó ag an nómh. Go dain for sé 9 de pointí ar fad sa tí chluiche son de Corcaigh agus 13 de pointí sa Cluiche Ceannais. Leis go le Muineachán inis. Siad pointe a bháin chun derig Shane Hanratty bhí ann urig chomá go dar a trainer nas de Hanratty agus ar nas tí trailer uair bháin eile agus gíar chosintá dhéanamh ag tosathe Corcaigh chomáil na gúlathe ach bear na beag oscailte ag Muineachán agus há sé inis ag Shane Slevin Dóibhson ag Shane ar róthar agus cailíos díanta ar Shane agus be kickséir chun son. Agus féidir leit an stráidéis Corcaigh an son éáil hí há siad a choránna chud brú ar chosantóirí Muineachán an son chun an líród isteachtaí Dempsey Irwin agus McDonald le stoppe cho fad amach an gort agus a déasa siad a dhéanamh agus is dul an ghfuil sé go obair amach dómh go dtí se. Se chuin Muineachán inis kickséir acu chun iad a chur ar chóthach le Corcaigh. Dar Dempsey fiachant I Joe na sprice troslóga tócaige iirecht mhór fad a tócaige ach an countant cimachta hé stig ag Muineachán nach ní raibh an tosaí an son dóibh agus an únsaí áirithe an muachta ag Corcaigh. Dain de lenahin dírig an caiit san nach lánach a sé begáinín lobarnach leis sin agus é buirte ar náis ag Muineachán. Muineachán inis le Jason Irwin agus pass isteach. An son scudín lína lán chúla tuairt fens briúch an báilta áirithe son do Muineachán bhí Owen Duffy agus bhfuil iirecht chróige iirecht anna dheacair a bhín son nach mar se ní chuir sé éon cíos cásna cathú ar Owen Duffy. Chuann sé pointe Conor Cox an son an úldom le cúpla cluiche nuas a Ross Chamáin nadidir an raibh sé díanta dín gnóige ach tuaigh muid an creidúntó an creidvestó ach Cashman ag feithimh ar an kickáil amach an sa a ríist agus is tólam dámarrad ag raibh Muineachán nánaí de stoppe ag TRÁCHTAIRÍ bheadh sé an strátéis réúnta amach níl sé sin ag obrú amach so chaisiad níos má brú chur. Michael O'Neill inis agus Corcaigh I seileh ó rinne go duine Patrick Campbell inis ar náis go Scannell ar náis go Campbell uair a bháin eile ba sé siúd ar róthar troslóga mór a fadaige tuair Campbell fens briúch agus pointe all in an son Patrick Campbell an dara pointe ag fear nímó nuamh agus bhfuil dhéann sé sin ar fada a hénig.
Pointe an a bhain Sonic Patrick Campbell an an nádúr a ríist agus is féidir le éiscint an son an damáise déit Micheál O'Neill Campbell agus Cahalani dhéanamh más fáin siad líródí réasúnta éasca. Tá sé ar neise go ríist le Adam Walsh Murphy se luite cúplabáta sa tráchtreacht agin Campbell fear faointe. Nes go dtíon bhar lár Pháirc Ceannais agus ar neis go Michael O'Neill inis cadasisteach go Corbett a dúra sé fan spreoch agus an íireacht áirithe san dorta ar chlé agus ar fóríl ó chapta na fórna Conor Corbett. A choimmart anna Cluiche son líród an a bheith scoilte seachtaí Micheál O'Neill an son i pócha idir an lína leataach agus lína lántaach go dtí Micheál O'Neill agus bhí siad go breith fáinach Corbett a fioch amach an son leistigh agus bhí ní raibh an tális beidir nar chuir sé ar an tresná. An a bheith tíochtú gic amachchan san ag Muineachán sé slebna níos i seileadh na caide tugann sé uige isteach Joe Lorna Pháirc agus isteach Joe Carl Gallagher ar neis go slebin agus inis Conor McKiernan agus iad amach do rinne go duine ar neis inis go Gallagher dúir sé fensbreoch há Erwin Lasmud ní léine á bharcáil Jason Erwin a tuairt fensbreochach raigin Counson ar dheis agus ar fóríl agus ní héana áfuil na deisina ágrathú ag Muineachán. Ceart agat is solam go raibh sé ró amach a ríis agus na gá kick séan san na hóga Dempsey chomá chaithí siad a bheith níos cliste cosúla Corcaigh ar an líróid sin agus i mthorm sé stolam go limróirí beagání níos fearr ag Muineachán ach ní léon dóid céhfuil an forna háig obair níos cruaig agus sin na muinte Corcaigh. Se go dain agus is iad atá seileadh na caidir ríist le Patrick Campbell ina bheittheigh le cúpla nómant nuas gá faointe fachtaige Ciallain Scannell ar fuair báide ag Cluiche Ceannais na Mún Adam Walsh Murphy fearile a díanamh annach chuid dulchan cín sa chluiche Cahalán inis an Tománaí agus an Pelador Crohananta chomá pas all in isteach son Adam Walsh Murphy teis eilú isteach casan sé timpeall tuair sé fensbreoch an bhlacáil ar fad agus well bhain sé in numar chud don gaidan báta áirithe son agus kick sé amach ach cóimmart anna dheas idir tosathe Corcaigh. Tá si anna Cluiche mé an spásan an bhfuil si de peocha suas agus Adam Walsh Murphy an uair sin agus stoilm go sé idir gá aigna agus gá prebe a dhéann sé de thugan réiteoir an cinenne ceart. Se mar sin Corcaigh le Hugh Murphy fechan sé suas dúir sé féin cearnóg ní thuaigh tuair sé slaiscéim das is roiise ruthar é hénig Hugh Murphy Casa sé timpeall mátá tuair sé de Cahalán agus Cahalán uair a bháin eile don darbáta le nuamtí beagán os Cahalán blacáilta agus an seileadh caiilte ag Corcaigh buaite ar neis ag Muineachán agus hÉireann san ar fad Liam MacDonald an tosaí Dear Carú leis lena chosantóirí Conor McKiernan níis bugáinín lubar nach níos seileadh na caide agus beidir go méisteach á cháiseamh Cian McGuire níis ach an ráta ibre an sonna choristeach ag na tosa Corcaigh neidir bhfuil siad an bhfuil fullibhach an é seo cumad suas an ráta ibre seo cumad suas a gcóir an cléthe ar fad. Owen Duffy níis ón leatan Pasisteach Joe Michael Hamill agus é siú tite chun talún agus well Stáilm gur rial an bhantáiste thuirrtaige réiteoir an son dá Hamill ach péisce le an kick sé ar níis agus sé slebin na seileadh dóibh. Corcaigh an dát 2010 uair dearnach go bhd ar son na Craobh Mionúir na hÉireann agus well Dím riidir héin agus Muineachán chluiche dúchláin níos slóthaim líana agus bhdar go bogar Muineachán dó déile héan a cúig ach ní bheith sé cho héasca ná cho frist sanna có an báta sa stíl. Sáisáitigh Jason Erwin chun é se a thógaint agus a ghrám leis an máide. Cíimiid chuna sa go brá sé amachta bhfuil stíl sáis ach a sé fóstation pointas na gháid. Yes, léir bhfuil annach go cleachta déantaige agus pointe den ciad scoin san fáite ag Jason Erwin agus is dólam go becarchaach sé ag tógant an cenasaíoch na kicna sé go léir a thógáil agus na cúpla cín an sanna chur Dempsey ar fóríl is dóm go rád róád amach ar fad agus chaith siad a bheith níos crín leis na kicna isteach is dólam. Se go dain agus Corcaigh níos dul ar nónsaí leis an lán cholí Daniel Lenihan
fós a seileamh na caide agus é stracathe chun talún an son bhí sé sin bugáinín róris de Daniel Lenihan agus an Cluiche Ceathrú déanta ar sa deire. Ja, na chud caint méallar na céim na riil na céim an son le cúpla seachtain nuas agus stólam go raibh ceann gós a bhreis tóca ag Lenihan an son agus seansel ag Mícheál O'Neill an son cin ceann le chur idir na fórna. Michael O'Neill mar den for se ráfuointe sa i Cluiche Ceannais na Mún a gine chéirí tá sin na troslóga agus stíl álainn ar fad Michael O'Neill agus an count Ellis an fachtaige chun an bearn is slú a rágante den na fórne. Ja, ní léon áras orann sa go raibh Mícheál O'Neill chuné sin a chur thir an treasán bhí mar chaint méallar James Masters an son níos lú agus chunig mar Conor O'Neill an son leis an forn fé fethe agus nach ionach an rud é iad sin éáil agus Mícheál Chronína bheith buinte leis na fórna seo agus an sanála sin a thuirta dus na tosa Corcaigh. Se go dain agus cíimiid fuan fééiscóir blion Corcaigh a hí sa fiocha intern na Mionúr agus a túair takeíocht a dóibh fós beis geile a Muineachán Liam McDonald dul a ruthar suas clíáin na Pháirce casan sé isteach fiochan do bhfuil an takeíocht aige tá ó Duffy a túirt fan spireach agus a bhfuil an dara puinte fachta aige bhfuil bhí mar ag ceúr an puinte breá fór séistigh sa chúine níos lothaach agus bhí sé dearg an rud céanna i dhéanamh le ciúis na bróige ach mátá bhí sé bagáinín beag ar fóríl. Nach méid loch Corcaigh an a hásta bhfuil si tóg na seat na seo fad amach na Pháirce. Tá sé thar bheith an Mórdha chun son ag na chosantóirí Corcaigh. Go dain dul a ruthar níos de Corcaigh tá ó neistóibh se leh caiilte ar an dalamh se fachta ar neise có siad in a gráscar an son nach fachta ag an lán cholírán an bail agus chans le Muineachán inis agus iad i ddírig an dain séir san na bhuacha dar a trainer in sin fearlár Pháirce. So the gold sosa Urbán Elliot begáín lubarnach a seileamh na caideach is cumas an mar kick sé fachta go. Slúir das baile his deach fé mar vís rátha siad an sao Muineachán agus ó Corcaigh agus go dain cúpla duine ó híróin chomá fantan sa fiochan ar an gluthisa agus a das an rud é sin mar duine bhí darú dúirnta go bhfuin na ledna sa chóthóg ó athraíoch an grád go féiseachtaíag chuidas na himreoirí sa ní siad ach 5 míle díag. Agus vís just explain bh beidir go bhfuil na neuróge chuirteach ar ceann bháin san chuma nabh fuinna bhúil an san ar Muineachán agus beidir gur raibh sin an cúis gohfuil na neuróge chuirteach ar níos siad cofad le Pháirc an Craobh ach sin an chóngrach. Seo chun Corcaigh inis agus Cahalán a dul a ruthar agus stripsúil fe tugann sé bhaige go Corbett agus tuairt ben maidin báta san bhí a libhre tídiag Michael O'Neill well baide agus tíomhaointe fachta go O'Neill tharbach ana bhige. Agus is dóil an gréis sé sinnig tacht bhíidir tacht tríd an lár anna éascar fad bhí le Héireann O'Neill agus Corbett ag peocha suas átain ar an gort anna éascar fad átain a chuntóirteach agus há lámh nóachtar go thomláin ag Corcaigh an puinte seo agus a chuma tríochta ar Muineachán hena féin cé go bhfuil an Corcaigh ag déanamh an obair go léir. Tá go dain agus cé beidir is toch bhfuil níos mó chluthí imirthe ag Muineachán th chucín de chluthí imirthe go son agus ní lech tícín imirthe ag Corcaigh beidir go bhfuil Corcaigh níos freiseáilte ceart go leor agus is atá an seileamh ríist an so das isteach an son ag Hugh Murphy isteach Joe Corbett fós amacht duine chu ráige Corbett agus anna Hábháil son a bhfuil bhí le Hábháil son ag Joe Kirk ach cíochnathe i gúil an líontáin son ó Conor Corbett captéan na fórne. Ja, bhí an tála Corbett an son gur chuig an líráid sin isteach bhí Jack Cahalán os a gúil amach agus ní bheach sé sásta muna raibh cool fighte Corbett ag buinte sin ach chaigh tú ará go bhfuil an obair go léir déanta ag Corcaigh sa chéad le agus go méid an loch banistíocht a Corcaigh tharbheith sásta leis an méid tacla há déanta chomá. Tá si de chur an obair isteach agus is as sin a bhfuil na deisina ag tacht cé go bhfuil chosantóirí ach an Muineachán tharbheith tríochta. Tá cuma tríochta cuma tar seaachortha ceart go leor agus mar i bhí rá níos luithe chuideá anna óg fós Michael Hamill mar hampla is sem líana ginn sé an meán teiste agus mar sin an státe mór sa beidir go bhfuil na néróga churastóibh.
agus nach deas an rudaí gáil ó muinte Corcaigh an sír sin bhfuil si de gimmert le ní léon rud a chuirteach chu ha si tharbheith sásta stólam go lena chuid sprid feitecha ó an foran saintre agus an foran faoi fithe in san slína bhfuil si sunnig mar chuma. Se go daine agus tús na blianana ní raibhéan bhisneach ag muinte Corcaigh nechar bhí an furan síintear díáilethe go roiine tí agus buach glanartha go na chiaí ag rád na Mionúr agus mar sin féin. Fechan is deir na blianana nó lára táraigh agus iad a déanana bhana bhartaíocht. Anna bhartaíocht ar fad agus anna chuid pell únsach á imirtchail le féchar ar son ní sé féchan siar néchar déata Campbell an son a bheith Brian Hurley mar hampla, you know, anna chuid a si dimme ar reis go dtín stíl tradiisiúnta mína Corcaigh agus iarn sé dómh. Iarn sé dómh is sé seasa bhló mar go bhfuil a bhfurin fithe i Cluiche Ceannais na hÉireann a bhí a bhfurin síintear i mrúpa an tarthachtar agus féchan sa Corcaigh ag rád na Mionúr agus rihan ráisleo Patrick Campbell níos kick sé fachtaige Hanahénig i bhaise in ceann sa an ceann áirithe son well der siad gur pacha a churmach ar fóríile an déobh céanna ónar thógann tú an kick agus sinné gin Patrick Campbell an báta son. An réiteoir éis sé a bhagasteach na raibh rud éigen ráte ceannas na mróirí Muineachán an son nach tá kick a bhad níos éasca an son feite Campbell agus ní dá an ggóil sé chun an botún céanna dhéanana faoi gól. Well, ma for a fecha iad má rhaintse iirecht áirithe Patrick Campbell fear nímó. Troslóga tócaigh agus gan éon bhotún diantaige an báta áirithe san sin éon tíú faointigh Patrick Campbell agus gimmart go má féin bar chomá. Nach bhfuil sé sa múl chomá chun an beidir an sinna chur éáilinn sna mróirí na club na chéana stíl chéana is mínig Luke Hanley an son agus na kickan na séra a thógáige. Se go daine agus bhí na stochaí tar cisúas ag duine d'imreoirí Corcaigh son Conor Corbett chomá nó a bhíonna go Luke Hanley ach béisce le se chuin Muineachán bheith ar dala i ddíar ag scór a gháilt riimiis an bhríse le hamach ní mar sinna dheoisiad achas cuma mar sin éon mar ha kick sé acu. Stolam Cluiche as an garden son déanta ag Walsh Murphy agus bhí an líród búte a reisecha so ní bheith siad róhása leis an íireach sin. Se chun sé slevan inis do Muineachán bheith sé siúd an pointas an gháilt ní dhéataigh mar tá Cluiche dianta ar sé slevan an báta áirithe son. Agus caiith a cuirbheith a thuirta Ceathaláin son cé go raibh sé beagán í mí lachfarin san tacla féchar ar an áit na bhfuil sé agus ag obair siar agus ní léon fatíos ar muintear Corcaigh an obair sin dhéanamh an ómh agus caiigh Muineachán beidir an leithnach sin thógáil leis an leabhar Corcaigh agus an ráta ibre ardú. Tá siad fós a cléthe, but caiith siad cúlach a thóir á lena hapig ar fad. Captain na fórne Jason Irwin inis ó órim leis an kick áirithe sa chun an bearnasan a laidú tuair sé féin spriúch agus in ceansan anna faointealtar fad ag an captain Jason Irwin. Sir kick buailte Dastanson ag Jason agus well beag gá acu le ceannaireacht mar sin bhaig níos díana ísa chluthe. Anna chud creidbheith ag dul le Jason an son cé go bhfuil siad hoch pointe chun deirigh an uair sin ní raibhéon breúir an kick séir sin a thógáil agus chaithigh siad dáilá leis an cléthe cosúla sin. Se chuin a ríist tiad Ceathaláin an bhd amach ón lína lán tasachad son agus an seileh caiilte go Gallagher son agus well kick séir eile dó Muineachán agus roiintmha kick na séir fachta go le deireadh na himmarthain so agus beidir go dúir sé sin deistó tatar naisteach sa chluthe se Shane Hanratty inis cad deasisteach a Jonah Dosa hin son a tuairt féin spriúch an báta áirithe son bhí Dara Dempsey agus pointe a hiú pointe fachta ag Dara Dempsey agus ní hé nach bhfuil líoreacht á dhéanamh acu. Agus obair anna bhahan son déanta ag Muineachán i bhfad níos fáinach leis an líróid ag peoch amach na tosa contorta go sigh sa zón scórála mar churann siad ar agus caiith siad a bheith bhad níos congraí leis na cholaí chun na pointí sin áil agus bhí sin a bhad níos fearr agus an rud a bheith ag testáúthe san tarna le.
Seamar sin an fadóg le hama séte hin son ag an réiteoir Liam Devaney agus well Corcaigh rábháid a glán chun cín Muineachán an dábháide san a tacht díanach an son sa le agus well cuma na maithasa Corcaigh go díosa ach go háirithe ach well ní lech lead an gluthe imirthe fós le thuirigh eile caide le tacht in íagam bhise an scór le hama Corcaigh go 2-8 Muineachán 8 de faointí agus nó sa go naimseir an féidir le Muineachán an bhartíocht a dhéanamh sadar eile. Céimid an cuidas na scórna a thóg Muineachán luas a chluthe Michael O'Neill agus Dara Dempsey or heamh bháin de Corcaigh agus de Muineachán agus well Coimar tiastan san an pointe le ciúis na bróige ag Owen Duffy agus well Tá scór na breatha dhiiscinnte gin ón dá an cimid an báide an son ó Michael O'Neill an chiadbáide agus an son an darabáide ó Conor Corbett hí sé lehabháilta ag Joe Corcaigh mátá hí sé róbhaga róísisiil agus róhapaig. Mar sin cíimiid féceann lethar chuig nó mar sin céimhéig le cúnta bhuio a gluthe lechanis na hÉireann féceann roinnt seachtaní. Agus mar sin raimid síos go clíthán na Pháirce áit bhfuil Dáithí agus Cuán chunann chiad leis an na phlé. Míl mágad a ráthí lem ná Dáithí géine bhí áhras ar an bertstocha imi sin chluthe bheith stíl imirthe Corcaigh ach sa chuig nó Derrickson dubair sé amach madóibh. agus go chun sé Brian Cody an úldom an son an é le cad sé an difriíochttar ar na fórna bhfuil ag buchant cléthe agus an níléon áras ach bhfuil an rát ébre bhd níos fearr Corcaigh an nómh hanna tosa choranna chud obair isteach hat si ag casan líró timppel agus chomáile sin hat si de thbheith clistein míálar na spásan bhfuil si peocha suas amach ar peocha amach os chóir an chúla amach agus an job déanta ag Micheál O'Neill ag teachtasteach an nómh ní amháinar na kicin na séireach fuair sé an cúil chomá agus hat sé crothú rodí de mórí eile hat sé tuairtim mórí eile isteach sa cléthe agus cé go bhfuil na tosa anna bhaith ag Muineachán beidir nach bhfuil siad gála i róhan líród agus aspa fuineh léir ag cosantóirí Muineachán an son comá sa céad le. Tá troch ná fós le meachtagan achas tócha thug cuirí stanáil a Corcaigh roinnt míonta hin. Hanna dulchan cín déanta go hin. Anna chud dul chun cín déantacha agus is stálam gur bhfuil sé cumanta sin plíocha is léir go bhfuil anna chud obair déantacha ar an teachla go bhfuil siad ag choránna chud brú ar an cic amachítá ag Muineachán an son tá siad ag úsáid an zón a gceart agus uanta mar luam mar rih an cléthe uanta tógann sé tamlín de fornán óg teachtar an stíl ar an dómh agus is léir go bhfuil sé an slína bhfuil sé ag imirt inómh go bhfuil sé in orúntómh i láthair na huaire. Well cíimí dó hocht le hochta hasnaí a láthair na huair, ha trocha nám deile caide os a ggóir amach. Ha mín chan sos beag a ghlacha inis ach fannig rinn be min léh a gur an tairna le ag an roinnt nómantaí.
Mórdha. Could the boys and girls currently on the pitch please make their way back to the stand now as both teams are about to come out for the second half. Thank you. Seagrain Pháirc ar Nash go Pháirc í Chonchúir ar Tulach Mhór de Cluiche Ceathrú Ceannais I grád Mionúir I Peile na hÉireann idir Corcaigh agus Muineachán agus bhfuil Corcaigh gábháide glán chun cín ar Muineachán ag an mrise le ham 2-8 ag Corcaigh agus 8 de faointí ag Muineachán bhfuil éon Fels le tachtar Muineachán sa dara leanús ag an aimsir ach chroidir deisna ach bíidir tógann tistócha bíidir dul sa tans roiad amach ó máide ráthí. Bhí beagán I know dechar rá, but beagán in soundach go bhíidir, you know, I dtíris dechar scór hén aimsiú le héadí Dempsey agus beidir orhain ach na lads céan na hógad ar reis sa cluiche ach is dólam chun an ceiste reigart an bheic siad an ón tachtar reis sa cluiche seo I Mhór se brehan se sin ar Corcaigh an bhfuil Corcaigh chun sí siar chun lí siar agus you know an deis sin a thuirtómh chun tachtar reis sa cluiche nó bhfuil si chun an imirt seo leanúnt agus chaithú rá an over an ráta ibrahá déanta Corcaigh sa céad le na líróí peoch amach seach go dtí Mícheál O'Neill agus le héad agus ha mig féchan ar mín sanna haid Corcaigh agus you know Ryan O'Donovan contacta seach agus big tinner crickin bhí cléthe na bhacha géad sa Craobh na Móin hánig Mícheál O'Neill ar eis ó gortú agus is dónam go mbeidh Corcaigh ag dul ó neart go neart más féidir lo leanúnt leis an cléthe céan a bhí á imirtecha. Céimid an san bhfuil an na díocht dianta ag Muineachán I bhí fití Michael Coyle tachtasteach agus Diarmuid Maran Cheshire Park agant agus bhí chun sin únar mar bhí marnig mar go bhfuil sa chiad le an géad le más má leat. Ja, hosnig sé amach go hosnig sé amach an lehan ar fad cuméid sé amach ar an glíháin for sin ciad pointe an son do Muineachánach is dólam nuair fechan do siar beidir nach raibh mór an fecha goin ó mar ón pointe sin agus hat tos Muineachán an son ag lína amach go léir ag lína amach ar an lína 15 slat. Anna spéisiúlinn na tacticí agus na chluí átha dhimmarte ag an locht bainisteachtar an áthebh mar éis sin chomasa chluithe fé seamar sin teachún Corcaigh tras lóga mór a fada áthgad ag Dara Cashman a tuairt fens beoch ach an iirecht áirithe san ró gearaid agus roiisiil agus thug sé chansan san de Joe Kirk agus bhí níos mó spáise gan mar captain san. Agus an tríú an son hánig Cashman an son ará chun cín agus gan éon den a bheith leis tuis go bhfuil sé gimmart mar cosantar sa bhreis an son siar agus you know chaithí siad súla chuméadar chumá ha sé tharbhasá sa bhar an nonsaí. Se chun Muineachán inis ar nonsaí le Kyle Connolly tugann sé bhaige go Luke MacDonald fachta ar neisige agus bhfuil anna bheartíocht ar fad neidir cén páirt donna chorpa stop an cosantóir an íochtáirithe san nach stop sé agus big íocht 15 is ag Muineachán. Ach go bhd níos fearr an son ó Muineachán bhagad ar an íród an son go deas compór de tríd na lá bhfuil le beagán Lewis an son agus croigh siad deis ionach an son agus you know tuairt sé sin anna chud sprid dómh agus anna chud muín dómh ach you know ha mid féchant ar Dara Dempsey an son ag seasamh ó ar ceann fada a ríist agus beidir an puinte seo ceann garad a thógáil. Se níl éon rithá anna bh géine na tosathe ina seo fós agus beidir go gathach sé tuairt fens breoch Dara Dempsey tíofaointe fachtaige sa chiad le fiochan sé I Jonas Brice tugann sé na cos céimena tuairn sé há sé fada agus há sé crí nach níl sé fada go leor agus titithe míle bháide agus fachta an son hir ag cosantóirí Corcaigh lán chulaínis agus fachta ar neis an son ag an bhearlár Pháirc Jack Lawton agus hir carú leis na cosantóirí tugann mach go háin neis nis go níl Lorden agus hechaid seo annach éidean ansathe agus annach éidean tosathe Corcaigh se chuin Dara Cashman inis ha annach éidean daoine spáiltan tosathe Corcaigh Cahalán inis a dúir sé siút fens breoch sé a tacht sa clíar a chéile ábharín
agus it fós shelf mátá agus inis Keith Scannell tuaigh Scannell fens bruch agus well Anna Fointon son ag Scannell diatach éine de lagas é an Mionúir víge Corcaigh son tuairt fen buinten an bát áiris son. Cúpla rud nátáiltan son Cashman ag teachtaráig go rís agus gan éine leis agus cé go raibh Corcaigh bailachan son sa lár díorchan san áit na raibh siad teasálaigh Muineachán bhí ar anna fáinne chun chun Scannell fiocha amach agus haisig gach imróir Corcaigh an slína bhfuil siad a gimmart agus cad a hála déanamh chá. Tá go dainn haise gimar go Hanna Yaslan chéile inis ach se fearile ha gimar go más Shane Slevin nach lubar nach leis an bas an báta san agus an shelf caite waig I ggé se chuin Corcaigh inis Daniel Lenihan lán cholaí dul a rothar mór fada dúir sé siút fens bruch tútha sé agus an bhaise pointe well sin countdas na pointí is diise ha feici again agus é sin feici again ón lán cholaí Daniel Lenihan ó Chaisleán an Bangéirigh. Pointed in Scohan son is dal an ghfuil Lenihan gimmart mar an cosintúir sa bhreis an pointe seo agus den éigen eile piocha suasí Cashman a Lorna Park agus an Swinmh céanna siúlacha há siad ag carúla na céile mátaíon den éigen eile chun cín há siad ag éirí carúla na céile agus an takeíoh sin a thuirtas na cosintúirí há amach de raig. Anna Jacarrig Muineachán éon bhearna féin spéid éon spás féin spéid I chrathún sa leis an obair agus an cícras a spáidig imróí Corcaigh sa chuin Owen Duffy inis fé le siút faici anamh sé bhaig an tas agus dal a rohann san Shane Slevin fearile ha díon bhana bhartaíocht ach an Countson a ríist díon chosan díon chaomhlinte san hir Owen Duffy dírig dul fan cíní anamh agus well beidir greibh an kickséir san ábharín bogan san nach tá an kickséir san ag Muineachán. Agus féidir leit an talan Muineachán a éáil agus an son hagan bort nútrúr an son ó Corcaigh isteach agus I déanamh tacla agus obair capscore obair bhádéant an son ag humor fi beidir go dúirte rud éigen leis an réitóireach fear anna láidir téagar an son I déanamh obair nach aptal dómh. Well, Stalin greibh 6 tan go bháil éigent le aig Owen Duffy an son trí himpisteach fuaidir an kickséir péis geile agus é tócha chu siar I lethe gúil dar a trainer inis fiachant bhíoach sé siúd bearna a gáiltainna an áid cáil inis an tanadaí a tháinig isteach ag tús an dar le ar leis go trainer I dul ó ghuine go duine mar níl pin spáise cu agus caithfidh sé tachtasteach an sa agus dul trasna na Pháirce Casan sé ar náis rístin son Shane Hanratty agus rial an vantáistin sacha tucha isteach go Conor McKiernan fear leistig dom a chin sé McKiernan a tuairt fens bruch ach kick éirice tucha ag an réitóir an son nadidir an blocáil cosisihí an son nó an raibh sé lubarnach lena choisteanna de chosantóirí Corcaigh ach tá an kick éirice an sa dó Muineachán agus well beidir go meach ochid an son dóibh le taachtar náisisteach sa chluthisa. Carta buí an son ag fáite gáin neis agus is díorach an rud a hála an son is bhí sé géirí an líród a bhlacháil ina chos agus níos sin ceadaach ar an taobhile an bosca chomá bhí chalísteanta ag Adam Walsh Murphy ar Liam McDonald chomá so bhí sé go thomláin tiltte Muineachán agus obair má déantacha chun é seo chruthú. Liam McDonald mar sin a gcuine cían ó léirí sa bháide de Corcaigh McDonald tal ard agus anna chiicéirice ar fad an son ag Liam McDonald agus well ní thug sé poin chance don mádúir istigh sa bháid an son cían ó léirí de Corcaigh. Obair anna bhádéant an son ag Luke McDonald agus ní léon áras míonar an chalíos chaithú rá an son agus anna crógach anna mórta sléir ag an lead óg an son ní seach sé bliana dí agus obair anna bhádéanta agus anna chud muíon fáite a reis ag Muineachán agus I mórm se a reis sa cléil ní sé ach 5 pointe chun deireadh. Níl go dainn agus bhí mar a caint fé ó Donovan an son an leiach a bhí cos a chluiche Ceannais na Mún agus é siú takeach an Pháirc inis dó Corcaigh go fiachant féad le siúd cúpla scór a chahabh suas dóibh son nach well fé mar deirm an bearna laid a hinis ní le chucín de faointí idir Muineachán agus beidir go núiseoch sé sin Muineachán ábhar an susa dar le. Corcaigh má sé díorg freigró thuairt ar an gic éirice son agus kick sé ar fachtacha son am mohan son sa chlíháin.
as dasaisteach an san go Hugh Murphy agus fachta ag Murphy fechante dinse stadéir ach cosint bhahad son ag Owen Duffy de Muineachán fearrá tééis anthús a chuir leis an dar le inis Kyle Connolly an slua búd agus a béci agus a dúir takeíocht de rá tugann sé macha an son agus féin thar neise uair bháin eile iad amach do rinne go duine ach hecha méid cosantóirí há hir an son ag Corcaigh agus tacticé sin a hólófáil le fórne ó chuige alle seachas le fórne Corcaigh ach deire chalístíanta ag duine das na tosathe agus hechar sin chó tappaige hógan Corcaigh an kicksair. Se chun Patrick Campbell ó bhd amach ón báide an lá tosaí má tá sé dul ruathair just lo go mór a fada á hógan tige agus well dóhann cosantóirí tarcha siar an báta áirithe so ag Muineachán. Ní léon tosaí leistigh den lína 15 méadar ag Corcaigh an puinte sin ach anna chud ráta ibre a bhd níos fearr ag Muineachán sa tarna le. Se chun an tanadaí inis an tanadaíach Jack Cahalán agus bhí an tanadaí san níos luthe ó Donovan agus iad amach do bhaine go daine bra féineach ach fé mar dún tú ráthí níl éine leistigh an éachar sa lína lán tasach. Agus obair má déanta Corcaigh ní léon prán orthu son ach bheith fáigsúla rud éigean níos úntaach cé gur obair sé chomáin san céad le agus fecinn do Ryan O'Donovan an son ar an líróid agus sé lúisteach an sa tá Adam Walsh Murray agus tugann sé bhaige go hóin neis a dúirt ben máide a chuin neis a chur ar clé agus ar fóríl well bheith son na bhfuil marathe do Muineachán amach sé sin méhéisteach a chá chance délo ná chuig agus inis sin tanadaí Michael Coyle son hir dírig unsaí eile hasnúach ríist uarbháin eile tinti tíar dín máideoir agus is cosúil gur tacticé sin há có I dírig na húntathe a hasnú ón máideoir a hénig. Yeah, just an Cluiche Ceathrú an son Corcaigh obair an a bhd déanta an fearr ina sin an son Adam Walsh Murphy agus cé gur nach ra bhíon tosaí isteach i Corcaigh bhí ar thar bheith féinach leis an líróid agus leadnaigh teachtar an gúlan agus beag deis nó go eile Corcaigh idir inis agus an fedó déarnach. Beag agus á deis Muineachán inis ón gicsair iad chucín de faointí chun deirigh scóir na tastáil go géar agus go dóitiútha ach uair bháin eile anna chosantin san hir ag cílann scanal de Corcaigh a cha fós fachta thar neis agus hechar sin mar fáin ibre agus iad scuite ar fad chun caide fiúin na tosathe in san hir carú leis na cúlathe agus well sá obair dianta I guess na cúlathe bhí mar caiint fest na tosathe le Corcaigh aber an skille haúnta le héidir Corbett agus O'Donovan nach anna chosintá anamh go chomá. Ach bhí Ryan O'Donovan páirteach san bhfuil sé an tacla sin agus an isá sé amach ar an clíhan agus ar an nunsaí tugann sin ráta ach líochta olmhór fad. Se agus an lán cholín son Daniel Lenihan a tuairt féin spruc agus well tá sé siúd má hábal do pointí hógann chomá mar sé sin an dara pointe á fachta ag Daniel Lenihan sa chluithas agus well ó rinne go duine ó héan go cúgdíach tá siad má hábal a scóir na hógant. Má hábal an scóir na hógant Lenihan an sonnig teachtar mar agus éana ar an isir ag an lína lechúil chosantóir sa bhris Cashman ag choirú leis agus mátaíon Cashman a raig há Lenihan ag choirú leis. So is strátéis ar lehééis sin a hábra amach ag loch banistíoch go Corcaigh agus caiitú anna chud creidúnta thuirtómh. Tú agus stíl deasa go chomá agus duine bhí darúd fé mar a bhí rá chéanana bhfuil na leadna sa chóthóg ón dáhéamh níos mar sin. Weil Shane Slevin leis an beasisteach an son nach cheapas go bhfuair sé súnc an son nach beidir ná dhéon agus kick sleasa a bheith an do Corcaigh. Beidir go raibh an tális ach fós ón neis anna hásta an obair sin i dhéanamh. Joseph O'Shea son gina dí fuair Claire gimmert de fuair an ban Corcaigh agus inis Corcaigh lechan son hir Cahalán a ríis de meas na gúlathe agus anna ocras ar chun immert is scuite fad chun an siileh san na bhuachaint thar neis agus fachta uarbháin eile ríistige. An sé stadéir Daniel Lenihan an lán chulaí ríis tá sé gimmert mo timppla lá na Pháirc inis.
as deasisteach an son agus fachta Corbett agus fósamach Corbett leag seanna neart an son tá go bhhaige go Cílan Scannell teis pointe gáil sa chéad le agus an kick sér gnóthe hin son Corcaigh agus tá siad ábalta an chosainte rúmpúisteach an únsaí anna happaig fad. Yeah, sléir go bhfuil siad ag immert le Muineachán ag pointí ára an son amach a Lorna Pháirc just ag cumad an líród ha Muineachán ag fannach siar agus an son hag Muineachán amach agus scoinn siad an líród isteach í le héadí Corbett an son agus thugann siad an takeíochtó. Sin an rud is táhachtaí há ledna eile ag tacht an támar fad Scannell an uair sin agus is tálam gur raibh pointe eile ar an lína le Scannell an son teachas an réitóir bheith na slí. Se go dainn agus an kick sér san tóca ag Patrick Campbell cheiricín de faointí fachtaige inis agus well rihamráis le Corcaigh fé láthir ach go háirithe ach níl an chluithe tíochnathe fós ná an bhéalir. Yeah, agus David Curley an son agus Ellie Stewart tacha isteach de Muineachán agus is tálam Shane Slevin imime haach. Se go dainn ibre 16 Slevin a fágan na Pháirc agus well dimar sean nach chluithe go dtí agus beidir gúil se leonta, beidir gúil se gorta nó beidir gúil se treachta ach Ellie Stewart tacha isteach an is ibre fiche dó. Mar sin seachún Muineachán uair bháin eile ríist an gír obair agus dobair á dhéanamh cosí lecinn son Corcaigh agus níl puin bearnaí nechar sa lína chosanta son. Se mar sin Carl Gallagher siúd a díraigh dulchan cín éigintí dhéanamh fachta ar neise Gallagher dul a ruthar ach an seileh cailtige achas cuma son mar ha kick séir eile ag Muineachán an tá. Agus kick séir eile de Jason Irwin is tócha. Ceann se ríhabhaach de form na Muineachán. Scimid an stíl san a ríist le nach rám dín máide ge Jason Irwin. Féchann sé Jonas Spricke. Gas sé timppel. Agus builinn sé ceann san ceann mór ard be sí seo garad be sé dain séireacht tithe isteach a míal na Carnóigeach fachtaigh muinte Corcaigh san hir. Agus hí sa léamh rin na seachtainna gur bé léach Jason Irwin, Conor McMahon is an bhuireann tíonseir agus well sé díar gahar sé ghéanamh ar siúd is tócha na héal caide agus an seileh cimátathe ró ada an son ag Corcaigh agus well iad airithe chuna chéile an son beáinín beag frostrachas ar muintear Muineachán i dtíorthain. Yeah, beáinín frostrachas ag tacht ar Michael Hamlin son is solam níl mór an líród tacha na slí an ómh agus beag sé géirí ceann na gáil chun rud éigen dhéanamh anna happaig ach caiite cruidbheas a thuirt a Muineachán siad fannach leis agus má féin siad cool eile ní bhachas go cad a tharlóig amach. Cí míad cad a tharlóig agus se chuoine ríistead le óin Duffy an obair dianta ag Duffy fé mar haige seo dara trainer cad deasisteach an son go dara Dempsey caiinte dul siar le chuúil pastáin séarchasteach go Duffy ní léana bharcáil Duffy agus anna bhlacáil ar fad dianta son ag Jack Lawton beidir gur sé de cheartta gin pass a thuirt ach péiscéile siad fós is seileh na caidan son le Jason Irwin a túirt fen spreoch ach Irwin ar chlé agus ar fóríl agus well bhí chance ar bháid an son acu. Yeah, agus rihann sé am an son bhí bort taobh le Duffy an uair sin agus beidir go raibh sé bhad níos fearr just an líród a scaoile agus imeachta roiig chun ceann eile aimsiú ach Tá Muineachán fós a cluiche seach a cool géirí teasáilethe. Tá go dainn agus fachta a ríist an son acu Lorna Pháirc David Kearley an son dóibh agus an kick séir san bucha isteach an réitóir fachta ar neis Kearley a ríist a dul Jonas Spricke Kearley leabhlacáil déanta agus don darabáta sa cluiche sa kick éirice do Muineachán tuisc is stoilm gur blacáileach an éireacht áirithe san lena chois be Daniel Lenihan an fearrtha fuair ráfuintin san de Corcaigh a dhéon álaigh agus well níl teach ráite gur báid a taistáil ó Muineachán agus sin díon ar fad a ráthí cé go raibh an blacáil déanta ag an cos stálam a Cluiche síos leis na lámh agus stálam an riile se gur chaigh na cosa bheith ar an dalamh so beidir raibh an ceartta an réitóir. Cíimiid inis
Liam MacDonald in se fille chaocht an Mádor Cian O'Leary leis an giad cicéire seo leis an dara cawn agus nadathe stig sa chúne ag Liam MacDonald. Well, stíl de friúlar fad an giad cicéire ach mar sin hénig an tora Cianar. Ní féidir le a rá an nummarcha an méid mórtas an hógan sé chun a líráid sin a lún tú isteach in san chúna chasúla sin in san slí go thomláin agsúla is a bhí déanta ge leis an cé ceann. Fecinn tú go minic í sin choranú agus leadan son sé bliana déag díos agus in nadathe fair play go. Se go dain agus begadúach son spríd agus misneach agus ardú manam na do bhaintear Muineachán. Achas siad Corcaigh athá is sellibh na caide báta bháin eile big freagra bhatha son ar an iarachtáirithe son agus pass fíor sceoch trasna na Pháirce an sa i Ceathaláin é feachta inis an sohistig ag an lán tosaí Patrick Campbell chéir cín de faointí Campbell i Ceathaláin inis iad amach ó rinne go duine agus Muineachán dúise ábhrín é feachta ag an tonadaí ó Donovan Harneis go Ceathaláin túir Ceathaláin féin spriúcach an Counson well níor bheith sin in iirecht a bheith ar bhfuil sé riamh Jack Ceathaláin. No agus chuir sé únarm mar níos sé sin díanta ag tosa Corcaigh go dtí seo in ómh há siad tharbheith an Mórdha leis an líróid há measa chur ar seilm na caide agus más rud ag bhfuil siad chun rud ag an súla sin a hosnú beag deachreacht a chu. Se go dain bhín níos mó amige ná mar cheap sin san agus seo chuin Muineachán báta bháin eile le Carl Gallagher há rithe náisló inis há spás oscailte os a ggóir amachchan sa é fachtathe an sahanis ag Dara Dempsey agus well ar úmpú de bhaise báide agus pointe fachta ag Muineachán agus an chluthe ina hasanis an sa i barci chun a chóir. Deisínta chun san ag Muineachán agus is tólam céó adamachchas a bhí sé an cinenne ceartóg ag Dara Dempsey in sin slína fuair sé níorchan é chur Harrison Trasná nach Muineachán a reiste cléthe ráthaí agus nílach 3 pointe fáiteach agus há comórthú inis go bhfuil siad an ón gara trí cosantóirí Corcaigh agus há na chosantóirí há Corcaigh inis há cum a chailteorthú ag pointí áirithe cé go bhfuil Muineachán ag rithean líráid tríd an lár. Se go dain agus carta buí fachta ag fear an dá bháidin son Liam MacDonald agus well há chluinis a gin idir na fórna idir choirithe chuige alla Muineachán agus táinistí chéirí Corcaigh nílach las go bháin den gaid atartha dó dhéag le dóna se mar sin cin freagra a bheith ag Corcaigh inis ar an báide agus pointe san há fachta ag Muineachán. Campbell agus Ceathaláin tacht léir a chélann son fachta inis ag Jack Lawton amach ó rinne go duine go hana asanis Dara Cashman isteach sa chuún inis go dtí O'Donovan dúirigh O'Donovan fe'n spreoch ní thuirigh tuair sé sleiscéim duine chutha chothaige Donovan agus tuairt fe'n spreoch well sin pointe an bhreá ar fad ag an tonadaí Ryan O'Donovan. Cadé mar pointan san há cumar Ryan O'Donovan nachhfuil cos deas ag éachar a chas sé ar an drochas agus díor hÉireann Trasná agus níra sé chungar chunéachar bhí sé hartar chuig slatas trocha amach an cúil agus bheith sé tharbheith sása le sin cé gur chail sé an áit in óbh a sé an sochan an cléthe críic nóach mar deartha. Tá go dain agus Muineachán well bhí sé frist an son ón gicamach báta áirithe son. Agus son dul a ruthhann son suas le trainer agus iad dul óghainnig go duine bra fáinach agus well rihan ráisló fé láthir mar Michael Hamill amachtasteach le fachta Harneis ag trainer níos dóibh agus déanana sé stadéir hab cúpla duine séir an déobhsad an barc má chin sé iad ach droch feas inis agus seo chun Corcaigh agus imreoir nó sa bhreisico seo chun Ceathaláin inis agus dul ar ruthir fear leistigh do má chin sé sin Walsh Murray a tuairt fe'n spreoch agus Adam Walsh Murphy of Gaimsú pointin son agus anhachtach go mechan freagarson ag Corcaigh ar Muineachán. Ja, takeíocht an a bhá léirthe ag Adam Walsh Murphy agus an pointe tilte obair an a bhá déanta Ceathaláin chuma agus bhí sé sinnig tasála chu há sé 5 pointe contasa gan isis arís agus brúar Muineachán tacht Harneis arís. Tá sé tacht Harneis arís agus well jasló báide nó róáilt chun an chluiche sa chotharmú seo chun Carl Gallagher réal an bhantáistigh a tucha bhuaige go
ó Duffy agus well beag carta Ellen so do bhainte Corcaigh peocha dathbheigir ní lisagan go fóil ach an lán cholín son Daniel Lenihan ha carta buífachtaige agus seo Ceathrú Ceannais stáilm go bhfuil réiteóra caint leis agus cíimiid cean dathbheigir sin carta buí de Ceathrú Ceannais agus well bhí an lán cholín son chomad Daniel Lenihan nach péisceile daint sé móchta uair eile ag Corcaigh agus seo chuúna níisiad dul ar an bhrithúnsaí cad deas íseal fanna talún isteach an son agus fachta stígann son ag Adam Walsh Murphy I bucaich an cín seo chuúna níos Corbett captéan na fórna Corbett stracaich an talún bhí se las mud an garnóigeach well Téirnú é féin gárta bhíon so beag carta do gáhéigin súntasach an sulle fiscinnta goin mar bhí sé glánisteach ar máid in báta áirithes an Conor Corbett. Ach má téan tú siar sin Corbett ag dolisteach ní léon árasach go raibh carta dómh an son fáitige ar tiltige obair anna bheithaigh Corbett bhí sé anna dearfach ar fad an líród a thóg an droig ach má téan tú siar go dtí an tús an glúiseach sin ón Duffy bhí sé tharbh míchlach ar an líród agus tháinig Ryan ó Donovan tháinig Cahalán ar aig leis an líród scuill ar stachaí Adam Walsh Murphy agus díor cosúla ghfuil sé feice goin na mílte uair an ómh obair anna bheithaigh déanta Corbett chun an tacaíoch sin a léirú de Murphy. Se go daim Patrick Campbell inis leis an gic séir agus well ha sé anna faointáilta ar fadós na kicin na séir agus écha sin ceann eile fachta ag gé agus well dámeach sé beidir trig nó gáile chun cín bheith cicéiricin son agus ní dóna go meach an gírán ag muintir bhaoineáin fé an gáta dubh son ach se chun Corcaigh go ríist inis agus fachta ag Campbell th neis Campbell inis agus well curtha amach de chic a dahad sa cúig in sonna deir muir cúil agus well beidir go raibh níos mó ama igen á mar cheap sé an son Patrick Campbell. Agus is stáilm bhfuil crinú na tosaí an son amach ag an líle dahad a cúig an son ar céhfuil chun an ceann seo thógant agus beidir cúpla nómata a choramú ach Ryan O'Donovan ar an líród agus na Mícheál O'Neill imethe stáilm gúil sé ag iarraigh beidir pointú na ggó eile a chur an aiceil anam agus gan dearúd an lucht banistíocht a dhéanamhar. Cíimiid an son tataisteach do bhaoineáin Aidan Brennan an tataisteach an Ali Stewart an son an carta dómh agus an dí tacht chun na parca do Corcaigh chomá sin ihre fití Keith O'Driscoll agus a fágad na parca an son tá Jack Cahalán ginn sé annach chuid ibre pe na fuairse buin scóran na dóibh ginn sé annach chuid ibre agus cosint chomá le bheith na hosaí. Agus léironn sé an cléthe rathan ina bhfuil a gine inis an peilgéilech há níos mó ná slíomháin le haig tosaí chun imirt chun cléthe má ha bheith aige. Ó Donovan leis an íocht an son ar chic chuig bhéidir is dahadach an count san mithe ar gheis agus ar fórílach is anna dtí maithe le bheith habalta thuirtaisteach chun a ghirt. Ja, agus ha foioine bh léirú a ggé chomá ní léon fatís ar an obair sin dhéanamh chomá ha sé cinnachasteach mar a deirfá agus chaitú annach chud creidbheith a thuirt a Corcaigh go ríis bhíos a go raibh na móiríocha a cha siad tharbheith agrathe a gáid. Tá siad tharbheith agrathe go daine agus tá siad rábháide chun cín an sug báide tastáil go géir agus go dúirt agus ó halamh chun de bhaoineáinach well, I should on Dave me cheart an barc agus Carl Gallagher déanamh ar a chrí dhíhil son na díoraigh dulchan cíine anamh chalís déanta son ag Conor Corbett agus is stáilm go raibh ige díreach cad a bhí anamh ag an báta son. Substitution on the Monaghan team, number 2, Keane Maguire is replaced by Ní donna dí eile a tataisteach do bhaoineáin an son ibre dó Cian Maguire ó fágant agus a bhí fihéan Daniel McCahey tataisteach dómh son agus well chuig nómatí chun an chluiche a bhuachantach a dul dóibh an puin dul chun cíine anamh. Just ag féchantar Conor Corbett an son agus bhí sé anam na rihann cléthe mar léach táhachtach de muintir Corcaigh agus cé bhfuil tosaí anna bhaithe agus tá sé tharbheith sás an líród a thuirt aráig an ráta ibre há déantaige nó na méid teacla há déantaige is sé just dochreite ar fad. Í go dain agus bhfuil bhí craobh na mún anna bhaithe Conor Corbett chomá ní henúna gur bhfuil sé anam na mar chapta an bhí sé ann na nurig chomá agus báide agus puinte fachta nuhaige sé mar sin. Cad is féad le Muineachán anamh
agus agapta an siúd Jason Irwin pica suas go hálinn in son ag Irwin /chéim nó go tucha ige ó Donovan in son tuair sé fean spreach ach blacáil eile dianta ag Corcaigh agus well Spáinne sin an tocras a hárthach an Cluiche a bhuachaint fiúáin chodíanach sa Cluiche tíómatí fácathe agus cíimi duine de imreoirithe chunta Muineachán an Dalavan son chomá agus well kick sé an sod a Corcaigh agus Jason Irwin has he is bullshit cheann as an Dalav agus bhí Daniel Pete Harvey sás a bheith a chaint leis agus an Dalav agus hánig Farrell an Muineachán isteach agus thug sé bulle de Daniel Pete na íg so más rud a gúil sin feice ag an Muirlín an son be ceannas na mórí Muineachán in anna chutre blód agus beidir Daniel Pete leis. Cíimiid iad a díanamh a gcóirlinn son an réiteoir Liam Devaney agus well há a leabhraíonn beag dubh áthar cumach aige agus díon phlé á dhéanamh ag an neirteachn son an muir cúil agus nó an muir taobh líne agus an réiteoir rihisteach an sa agus ri an náil go duine déimreoirí Muineachán agus sinné Carl Gallagher an son agus well cárta dearag a dúirt fachta an son ag Carl Gallagher agus well beidir go bin buile marathe na muice do Muineachán mar bhí sé ar ghuineadas na himneoirí is fearr a bhí acu duine a bhí ar an steward na heanad bhí á dhéanamh Muineachán agus well é fácathe agus in níos chomáile sin cárta dearag téis cárta buí fachta ag idir a cethir sin Daniel Pete well bhí sé sin áthúar agat agus well há siad dóibh le chéad aradíag inis an dáthaamh. Yeah, well, I mean, on the Riedeka on agus vi sledgeall or shul and sonig Daniel Pete agus Neil Cadagot sin again agus honig Gallagher stack agus hug sé bulle the negan son er cooling count choma good Pete agus you know ha she on bort choig see she sin agus King Keelan and Diana she One of the eile tachtaisteach a Corcaigh an son Sean Andrews idir a seachtaíag agus a fág na parca tá Dara Cashman ní annach chuige Cashman in nóbhíonn sé annach chuidibre ar fad do Corcaigh agus an cuma ortha son go bhfuil áit buinteach go i gluthe ceathrú ar nó gluthe leithcheannis na hÉireann go gcuine BEO I fógratha gur chuig neomint nó mar sin dám cúteamh gortathe a bheith goin an sáthar Pháirc chun na chóirsá beidir bhfuil dóhaint ama ag Muineachánach go báide nó ró nó tíomhathe agus iad i ddíorgéis sin dhéanamh agus i ddíorgéis sin dhéanamh tappaig se chuin an tanadaí inis tug fan spreach an bát a son agus puinte deasfachta an son ag éadán brenn níteach take isteach do Muineachán agus well beidir go bhfuil báidí bhatha níos mó ná puinte ach puinte gas a bhíon son péisceile. Yeah, I should fanacht leis agus hanna na fearúna de háiteach seach si de géir agus stampa héana chur ar an gluthe caiitúna chud cred bheits a thuirta Jason Irwin go hára ha sé cumhéad leis an task ach is dóla manóha just há Corcaigh beánín róhádómh. Aga daine se chuin ó Donovan níos rain ó Donovan dul suas clíán na Pháirce. Tá siad siar I lethe gúil effect tamil ní le an daoirtha mar gúil siad rábháide chun cín nó chu cín de faointí chun cín. agus iad dul ó ghuine go duine go breasta d'éirthe gan é an deabhartha mar a deirim agus Muineachán ar grídíhil díreach a gháiltar neis cad das ísisiil fanna talún isteach an son go Conor Corbett agus fachta inis ag ó Donovan tuaigh ó Donovan fan spreach agus well níor hosna sé an gluthe chá anna chionnachar immerthe Ryan O'Donovan ar an gluthe agus puinte eile fachta gan san de hénig. Yeah, has she feic again in son better on cúis better go raibh Micheál an éile seachán just on Caidán just began in his ferach ach Neil on Caidán a haig Ryan O'Donovan you know an méid sin níos measach an nuair ha sé Harbh sás an obair dhéanamh chumach níos lú an son a ráthí lúmar cé coagra his bhfuil Corcaigh háis a gach imróir chud a hála déanamh a chop agus you know ar an kicáil amach a bhí Muineachán ar an kicáil amach a bhí Corcaigh ar an ráta ibre an slína bhfuil si ar an únsaí háis a gach imróir ha sé gléir an leithnach céine agus hagann sé sin ón loch banna síochta so chaitú anna chud creid bheits a thuirtómh. Ó Donovan an son leis an gic séir eile son agus well a rihin ráis le Corcaigh inis agus cágágan seo Corcaigh aber bua anna bhacha ar choirithe chuige ola an sáthneomh
agus ní raidir ach an ghearracht tí faointe de chiaí a dulchan cíná dhéanamh ó hús na bliana. Tá dulchan cín déantach ó hús na bliana agus cá fágan sé Corcaigh go bhíon más rud a bhfuil an ráta ibre cosúla seo a chá as amach agus más rud a bhfuil na tosa chun immirtar an slí seo as amach beag deise ar aon lá in agéin forn. Se go dainethe seo rud tá spáintan sa hinneamh Corcaigh agus iad scuite ar fad chun caiide héchar seo Ceannais an lán tosaí Patrick Campbell acarí spás timpeall ar Circ sa bháide ní héan bahas é mar bhfuil an báide san fachta ag Patrick Campbell le chur leis an gúcín de faointí á fachtaige agus bhfuil sin a dhearra a dtíorthanéin a gáithí. Agus ní mór an ráte gan méallar Patrick Campbell an nómhach féchar an críoch sin bhí sé chó compórdaach bhí sé ag fehebhar ar an cúlbárach an na cinenne héana dhéanamh agus caiitú a bheith féchandar a lehéad Patrick Campbell Se kick sé Ellen soigh Campbell agus nadidir bhfuil sé gorta hin son nach an réiteoir ar a fánn ríist agus lena leabhraíonn dubh agus bhfuil cean da bheith an cárta sa mar bhí Cluiche Ceathrú Ceannais son ar Campbell agus cárta buí bheith ann don anadaíonn son sinné David Kearley agus bhfuil deis do Corcaigh beidir cí beag a ligintan sa agus sinna fiochantar an glog neomad gailen ó mar sin fácathe sa Cluiche Ceathrú Ceannais. Má féchann tú ríis ar na tosacha Corbett, O'Neill, Campbell, O'Donovan, big deise ar big seansa Corcaigh in agéin dana. Tá sé thar bheith sás an ráta ibre dhéanamh Cahalán ó Náisiú Murphy Scannell forn din kids chocha agus gachtainna sása obair dhéanamh den na cóglachathe. Corbett leis an gic séir an samar go bhfuil Campbell ar an dalamh agus Corbett bhfuil níon sé siúd an bhotún báide agus ráfaointe fachta ag capta an na fórne inmh agus bhfuilchna go mar duine Patrick Campbell an son ar an dalamh le crampa agus nadidir sa ní gim rís riamh an levéil sa a ráthí ach titan annach a daoine síos le crampa nuair a bhíonn siad a bhd chun cín san immert nadidir ceantáis Cluiche sin. A rís beidir néróige chomáid choristeachar na ledóige ar madan beidir nach raibh ggóhan isce á thógantacha chomá ach beidir gúil si just beáí níos cliste chunig mar Nicky Chuéireann san ag caiilúnt contact lensin san nané agus nadidir an caihan sé spéichlí in éair. So hána seftainna seo i gach forn ag an pointe seo agus bheith siad mí chiilhar gan iad úsáid a stáilm. Hána pleanna ná nach chuoine bhar deirtar agus bhfuil Cíimiad in is Muineachán Jasló Báideáil beidir chun crut níos fearach ar an scórdómh hénig mar bhfuil buite glanna Corcaigh an sáirtha ach mar sin héin dhéanaidir an níhall dhéanaidir sár íireacht agus is iad a bhuaig Craobh ola im líana den darblion as a chéile agus ní sé sin diantaigh fuair nó Muineachán os na 19 agus seasa sé sin le leis na himróirí agus iad a dulchan cín. Cinnte. Ní léon áras faoi beidh siad tharbheitá go meachta raigan san go dtíon grád faoi fithe agus beidir go meach ceann na ggó compórda go leor chuna bheith seach ag tréáil leis an foreign séintear tá na Mionúir ach just ní rééis seo lá. No, bhíon lá le Corcaigh gniuhach go háide agus iad ó ibre héan go cúgdíag agus na honna déthainnig isteach má iad ar scuite ar fad chun caiide agus iad breásásta an obair chlach agus an obair díana dhéanamh dóibh se chuúniad bouta bháin eile an féidir le sméar mullagur fadach ar an scór an sadóibh pas álainn isteach Joe Corbett fachtaigh Corbett inis agus tu go thuaige geach sunk sa grám an son agus beag kick séir Ellen sástoch go bé seo an písa action dernach a híimiid an sasach Cluiche Ceathrú Ceannais áirithe sa kick séir do Corcaigh agus bhfuil fémar deirim rihanrás ar fad le féin rás a tí hochtíag fachtacha anna scóráile sin ar an Mionúr. Agus má fechanú an grád níos luúan san faoi fithe agus chaanú chaala mehanní agus crónan agus lehéadí san isteach sa fota ag Corcaigh an blianta chuin agus na leid seo ag teach chomá Tá sean an a bhain nach méid Corcaigh híos a roiine trí go le haid tamil gar. Well sin bhfuil ann na cháde agus an Cluiche Ceathrú Ceannais sa buite agus buite glan ag Corcaigh tíana ag Corcaigh rábháide agus 10 gcín de faointí ag Muineachán. A tíilte go maithaige Corcaigh agus well imreoirí don scocha ó chús deire
Cimid sanna gapta an Conor Corbett baide agus gá faointe fachta ag siúd dóibh in Eobh agus in seanna bhartaíocht a Cluiche Ceannais na Mún chomá beisiad anna hásta bheith dul chun cín go Cluiche Ceathrú Ceannais nó Cluiche Ceannais na hÉireann na gcuine BEO agus é sin siúl fé cheann caiiciise nó mar sin iad brasásta leo hénig go háirithe tééis dóibh cailúnta gcuine chiaí i Cluiche Ceannais chuige mún. An scór derig an saharíis de barci Chonchúir an dul fuór Corcaigh Ceannais diag Muineachán 2-10. Agus raimí tísanis go cuáin an daobh líne. Go míle maith go dtailm ná Bobby Dwyer Bannister Corcaigh. Bobby, you must be delighted and very proud of your team. Absolutely thrilled for the boys. They've had a tough run earlier on this year, and we've got a lot of players back from injuries, and it's so much pleasure to see the boys perform. They performed outside there today. Yeah, and what was the main aspects of the performance that you're most pleased with? I think the work rate in particular, all over the field, but particularly the work rate of our forwards. They certainly slowed down the Monaghan ability to bring the ball out, because Monaghan are an excellent team. They're a very physical team. They're a hard-running team, and we felt that if we were able to slow them down, the supply of ball into their forwards, that we'd have the ability to get up the other side and score. And what's changed? I suppose some people are talking before today that you'd only won one game. You know, Kerry beat you as well the first day. It was tight the last day. What's changed with the players? Well, I'd ask any other county in Ireland to come down to Munster and start playing Kerry or Cork every year, and you might learn a little thing about football. But no, it's the confidence of the players. This is the first time that we've had all our outfield players available for selection this year. And when you're missing one player, it makes a big difference. We were missing 4 and 5 for a lot of the year, and it's just great to have everybody back, and competition for places is fantastic. And you'd be delighted with that. You have another fortnight left in the competition. You've got Mayo in a fortnight's time. What'll be the plan between now and then? Recovery first anyway, I think, to get the boys to get over, because there was a very tough physical battle out there tonight. Yeah, looking forward to playing Mayo in 2 weeks' time. Haven't thought about that. Our full focus was on tonight. But yeah, just getting the boys recovery, treat any little knocks, and keep their confidence up. Seagad muinte Corcaigh breásásta leo hénig sa a dulach fuór agus iad mohan san lá na parke scéal an Cluiche. Well, sa chiad leach go háirithe bhí pointí breátha hógannte an hÉireann le héadí Michael O'Neill agus Conor Corbett agus an son cíimiad Campbell i chiachnig suas leachas é an pointe míad an sa an baide de Corcaigh agus anach síoch ar fad an sannacha agus cíimiad an sa an dara baide ó Corbett dóibh hín Kirk go mas a bhaide ach bhí se beáinín ro láidir do pointí breátha an son chomá a Cílan Scannell i chiad cicéirice ó McDonald an son fear fuór rá cicéirice cíimiad an sa an dara ceann é nadahéistigh sa chúnige agus cíimiad an sa haríist ó Donovan níor hosna sé nuamhach má táginn sé anna bhartaíocht. Baide eile i Campbell de Corcaigh agus well hí baidí den scáthaigeis gin ón dáthaibh an sa. Mar sin an sa dulach fuór siad Corcaigh go hádul chun cín go dtíon Cluiche Ceannais an son i gcuine BEO fé cheann caiiciise. An scór derig an sa Corcaigh Ceannais diag Muineachán 2-10 slán tamil. Well, Dáithí géine le an sostocha Corcaigh anna bhahar fad can bhí sé an na hóciló caigró sé an na hóciló. Yeah, anna has spáintas ar fad taspáint ag na Mhór híidir dúras an son i mún an tráchtach cé có eagra is a róidir bhí a gacha Mhór chad a bhíle déanamh tá tosaid in céad scocha cé go bhfuil na chúla an son le héad Cashman agus Lennon Harbheith sásta teachtar an ansaí haisig ag dína go méid dunéigen ar a gúla an támar fad agus si Harbheith sásta an líróid sin na scoile. Chaitú anna chud greidbheith a thuirta de Loch Bannisteach de Corcaigh agus feicim se Conor Coonan an son amach ar an gort an sonna chá agus há Loch Pille Corcaigh Harbheith broadú agus is léir go gréis siad Harbheith 10 meálar an chainte bhí meálar orthú le cúpla bliana nuas agus ní léon árasach go bhfuil siad ar eiste stálam. Well, has siad nestoch an lách is fern féach an áras a Cirí tréis Cailú chuma a seachmach anna rá Cluiche Ceannais sigain gaiileh Cirí agus Mayo agus Corcaigh. Yeah, bhí buint an céad scoigh Mayo in ige bailach lí a chuma iné agus is léir go bhfuil an stíl onsa chu teachtarráig a ríis agus go bhfuil caiidán na pelle den céad sco bhí cúpla cluiche ionta go gine nómh agus cúpla cluiche ionta go gine agus hamid 6 milta ag an pointe seo agus chaimid rud éigen dhéanamh meálar stála.
agus ná bit tuairteach féin na scór ar fad fechain áráid ar fad. Lucht dá génig gur maithe gutsa agus gur magan an cruúr fad bhí gobarn so lá fad agan sa Tulach mór ach anna lá ar fad agan. Bí líon taint chuin beag héile chluí agan díomhar GAA BEO. Win giléir an sa Tulach mór go dtí an tachante chuin, Iamh agus bí go maith.